Dong thiam lomi zaangfahnak ngeitu. Bawipa nang cu dawtnak na si i biak awk na tlak. Zangder vialte na i ka ṭhawnnak, ngeihchiahmi vialte na ṭah lawmnak. Bawipa. Oh, hi Adim. Ka hin rak ṭhu. Zei na tuah? Melo se ka phone ah CBC USA Mino Conference ah update an tuahmi ka re. Oh, zei zei kong na si? Tukum kha CBC USA voi thumnak Mino Conference an tuahnak e. Ka kal ve lo ma? Oh, ka me lo ka zom pa lo zei ṭhat hin zong chuah pi lo. Ya ṭhathnemnak ka chuahpi le se a ṭha tuk mino kanmah pawl ca hrimhrim ah a ṭha ding si kal ding si kal khawh cu kal i zuam le te. Zei te pawl an tuah lai? CBC USA Youth Department aiawh in le atu kan Conference Planning Committee aiawh in nan kut kan tlaih hna. Nan dam cio ko lo maw? Kan conference kong he pehtlai in kan i tinhmi tawite bia kam khat hnih tein vun langhter ka vun duh. Atu kan chan 21st century chan ah hin Bible scholars, theologians tampi nih an chimmi cu kan Khrihfa zumhnak hi challenge a kan tuah bik chan a si an ti. Phundang kan chim kan zumhnak hi hneksaknak kan tonnak a ngan bik chan si ti kha si. Cu chan chungah a ummi, a ṭhangmi kan mino hna sinah hin kan zumhnak hi zeitin a fek tein kan i tlaih lai i Jesuh zultu ṭha kan si lai timi kong he pehtlai in kan conference timhtuahnak kan nei. Jesuh nih Peter kha rak ka zulh, follow me a ti i Peter nih Jesuh kha sehchin a zulh tikah ti cungah a pil lo lio a pil lo bantukin khan kan mino hna nih kan pawngkam i kan tonmi thil tampi kha zoh loin Jesuh sehchih i zulh timi kha tutan i kan i tinhmi cu si. Topic pali in kan ṭhen. Pakhatnak ahcun science talk kan ti. Kan mino hna sin i an cawnpiakmi thil tampi a lar ngaimi science talk pawl a simi pawl kha kan biaknak lei in zeitindah resolve kan tuah, zeitindah kan phisin lai, zeitindah an hmaan hmaan lo ti lei kong ah khan kan ceihpi hna lai. Responsibility of godly men and women timi zong zeitindah Khrihfa nun nu ṭha pa ṭha kan si hna lai timi kong. Cun passing faith on to the next generation kan zumhnak kha kan fa nau te te par chin tiangin zeitindah kan kalter kan nunter lai timi kong le a donghnak bik ah discipleship in 21st century timi kong topic pali kha subtopic bantukin kan ceihpi hna lai. Hi kan conference ah pel lo tein nangmah nan mino nan fale nan nau le kaiter ko i zuam hna u. Tutan conference i kaa ngaih bikmi cu small group tein kan i ṭhenmi kha si. Zeiruang tiah cun state dang cio in mino pakhat le pakhat thazaang kan i pekmi le ruahnak kan i cheuhmi tete he pumpak cio kan caah thazaang si tikah hin mah tete kha kaa ngaih ngai. Cun pakhat le pakhat thla kan i campiakmi siseh, cun thazaang kan i pekmi te he nikum kei ka rat tikah thazaang kaa lak ding te si. Mah kha group discuss small group te kha kaa ngaih bikmi si. Tutan kan conference i kaa ngaih bikmi cu Science Talk si. A ruang cu ka palh lo ahcun tutan hi Mirang apologetic kan an auh lai ti thawng ka theih. I a bik in kan miphun nih Mirang professional pawl cawnpiaknak aw an hi an thei ah ṭha ti nak nei. Tutan kan conference ah kaa ngaih bikmi cu worship a si. US mino vialte Pathian kan thangṭhat ṭi hi a nuam khun. Kei zong ka khing a rit a zaang deuh. Nan zapi tein Pathian thangṭhat ṭi ding kaan sawm hna. But tutan conference ah zei worship dah na ngeih bik? Tutan conference ah ka ngeih bikmi cu Discipleship in 21st Century timi kha si nang teh. Kei cu Responsibilities of Godly Men and Women. Okay, nan dihlak tein CBC USA Mino Conference ah kan i tong te hna lai. Bye bye. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh.